Ditahe rohamuna do nuaeng naeng marbagas. Alai inanta ma halak Kristen marbagas songon na so tumanda Debata. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana. Rupana ditiruhon Debata laho manomba ibana. Baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung ditompa Debata jolma i, didok ibana ma, ndang denggan sasada baoa i lunjung. Hubaen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana baen angkupna. Alai sian mulana i dope di hatotopanna i, baoa dohot boruboru nasida dibaen. Alani i tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, patopothon dirina tu na niolina. Na gabe sada daging do nasida na dua i, asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niolina, ia soala ni saluhutna i, masihapolongan ma hamu, ai i do rahut-rahut ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna, marhite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhite-hite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong, nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli Andri Panjaitan. Olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na pinangido ni roham do si Erni Jumianti boru Situmorang niririkhon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut mamparangehon parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho manganju-anju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana paima disirang hamatean na sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma tusi. Na manungkun ma ahu nuaeng dohot di ho ale inang Erni Jumianti boru Situmorang, niririk ni si Andri Panjaitan gabe donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na pinangido ni roham do si Andri Panjaitan on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marparange hata na ture maradophon ibana, dohot marparange-parange na badia paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mahilolok ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma tusi. hami hamuna. Nunga dibege hamu hata ni Debata marhite jamita, anggiat ma jamita di pasahaton hamu. Son adong pasahat huria. Ibi. Sion. Angke hamu ma, jaha hamu arian tu hamu. Bohan ma, molo dijaha. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, horong hami silehon-lehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran Aku ane, aik, aik, sitio. Mauliate ma di hita saluhutna na marhahamaranggi rap dohot borunta dison. Nunga dison pe hita jongjong di antaran on, ima tutu di na mangkalashon hita di na umpanjalo pasupasu parbagason di anakhonta, parumaenta sian joro ni Tuhanta marhite naposo. Anggiat ma di tangiangta tu ari haribarogot on, situbuan anak situbuan boru nasida. Asa anggiat martambatamba di angka las ni roha di hita na marhahamaranggi rap dohot angka borunta on. Botoonta ma tua ni gondang. Asa anggiat martua hita saluhutna na marhahamaranggi rap dohot angka gellengta on, angka borunta on. Dipasahat Debata tua di hita, gabe angka na taula, sinur angka pomparan, angka na bisuk sude angka pinompar. I do na tahirim sada loban ni Debata. Anggiat ma dipasupasu Debata hita di na laho mamulai ulaonta di bagasan tingki on sahat tu na mangujungi tu ari annon. Songon i ma di hita saluhutna. I ma amang parmusik nami. Ala nunga dison hami na marhahamaranggi rap dohot boru nami. Baen damang ma jo gondang mulamula, laos manogu damang ma tu gondang sompat. Mauliate ma amang parmusik nami, nunga dibaen hamu be. Tong ma urutan nami, pangidoan nami tu hamuna. Parmusik nami, baen damang ma gondang liat. Asa liat parhorasan, liat panggabean di hami na marhahamaranggi rap dohot boru nami on. Baen damang ma gondang liat i. Nunga tung gar saluhutna di angka tortor nami. Alai asa haru lik denggan. I do lapatanna hami na marhahamaranggi on, asa humeme hami anakkon nami. Asa anggiat tu ari angka na mangihut on, sitiboan anak, sitio boru nasida. Asa anggiat lam martamba-tamba di angka las ni roha di gelleng nami on tu ari na mangihut on. I pe amang, parmusik nami. Baen ma musik sampur marmeme i, laos ulitu ma sahat tu ujungna, asa humeme hami di anakkon nami. Songon i nang di hamuna parumaen nami, na ro hami saluhutna, simatuamu, bapa ula, bapa tua, ompung, sude mambaen hita keluarga Panjaitan. Keluarga besar. Molo tung na hurang pe pambahenan nami, meme nami tu hamu. Sai mamasumasu ma Debata, sai martambatamba di angka ambabangan olang di hami angka natorasmuna. Jadi molo tung pe tu parapangko ibaenonmu inang i, parumaen. Baen dainang ma i tu parapangko asa anggiat sada dalan i di tangiang nami, laho paulihon padengganhon parrumatanggaonmuna tu ari angka na mangihut on. Tuhanta ma tapasingkopon i di hamuna saluhutna nang di hami angka keluarga besar Panjaitan, boru, bere, ibebere. Songon i ma. Songon i ma di hamuna raja ni amangboru nami, angka lae nami. Boha? Adong sidohononmu, pasahat hami tu hamu. Bere, ibebere. Mauliate ma. Parjolo mandok mauliate ma hita tu Amanta Debata. Ala boi dope di hita di bagasan sadari on marlas ni roha hami parboruonmuna, i ma na manjalo pasupasu, parbagason paramannami dohot inong naposunami sian bagas ni toru ni Tuhanta marhite naposona. Hami rajanami, sampulu jarijari, pasampulu sada sinadudu, ndang na mangalehon pasupasu hami rajanami, jala pasupasu do hami sian hamu hulahulanami. Anggiat ma tutu disahaphon Amanta Debata marhite naposona i pasupasuna, i ma tu paramannami dohot inong naposunami. Anggiat tutu paramannami dohot inong naposunami, ala ni pasupasu ni Amanta Debata, dilehon ma di nasida maranak sirsir, boru torop, donganna ma i tutu sahat tu na saur matua. Mauliate ma di hamu rajanami, hulahulanami Panjaitan. Gabe, gabe. Ala dipasahat hamu do hami, hami parboruonmuna. I ma di naung dipatupa hamu, i ma musim ni Eropa. Nang hami parboruonmu, dohononnami do, di na ro hami laho manombanomba hamu rajanami, hamu hulahulanami. Asa didok natuatua, rangkap do bulung ni boti, sosok do bulung ni palia. Tuson dia bere rajanami annon na ro hami pasahat sombasombanami tu hamu rajanami. Gohi Amanta Debata ma di hita nang parsomba. Ipe amang parmusiknami na malo. Ala songon na ma tortornami, on na ma mulamula nang di hami, na naung dimulai raja i hulahulanami. Na sison ma tortor lianliannami. Domu ma saluhutna na hubangun hami, baen amang parmusiknami. sahatsahatna, natuatua, binuat ma tipa ho binahen tu sasalean. Horas ma hamu raja nami na manjalo, gabe hami parborumuna mangalean. Ala rap do hami nuaeng dison dohot angka parumaenku, angka hami na marpariban. So agia sae pe hujalo hami toktok, nga pintor ihusingkon tu ahu. Ai jabu-jabu do boru Panjaitan marjoget songon ende na kasih i na angka paribanku. Alai do tutu, ba songon dia ma, aha ma, pangido hamu ma, hamu angka paribanku dohot angka parumaenku. Hinorhon ni na pinasahatmuna, marbunga-bunga tangannami saluhutna. Las rohanami angka hula-hulangku. Di angka raja ni amangboru, naeng ro ma hami saluhutna manabi-nabi hamu, raja ni angka amangborunami, angka borunami, angka. Asa ia pintor maruju jo angka. Gabe raja nami. Hulehon hami tingki annon tu hamu, manang na marmonsaki pe hamu, hulehon hami tingki. Asa tor adong jo aha. Gabe raja nami. Ima sidohot nami tu hamuna. Jadi di hamuna, ala adong do waktu. Ala adong do waktu. Di hamuna parmusikna. Di las ni rohanami, di angka amangborunami on, angka laenami on, angka borunami on saluhutna. Disomba-somba nasida hami. Naeng borhat ma hami manabi-nabi saluhutna angka ianakhonnami on. Baen ma amang gondang saluhutna tu sahat tu angka na singkop. Ia ma gondang. Baen ma. Sai dipasauthon Debata ma di hita na marhulahula marboru. Ia molo boi hami, mangihut ma tong hamuna di angka herakon nami, angka raja ni halak boru nami saluhutna. Rap gabe hita saluhutna. Taujungi ma di angka amangboru, angka lae. Mauliate. Sisada tortor ma hita, main. Mauliate ma raja nami. Hamu ma parmisi nami. Hujungan nami ma tortor nami on. Baen ma amang gondang hasahatan i, laos padomu ma tusi dope, baen ma. Jadi suang songon i do di hita hasuhuton. Hita na marhahamaranggi pasahathon parbue pir tu bona ni hasuhuton. Amang parmusik nami, baen hamu musik ni na hombar tusi.